9. korruse erevalge aken vaatas vastasmaja rohelisse aknasse, mis oli ka just 9. korrusel ja täpselt kuulde kaugusel. Miks sa nii hämar oled? Küsis ta. Kas teil polegi elektrit? On ikka, vastas roheline aken. Aga me hoiame elektrit ja hoiame närve. Roheline valgus pidavat närvidele hästi mõjuma. Toas põleb ainult roheline laualamp, et poisse rahulikult istuks ja oma koolitükke teeks. Minu arust lahendab ta praegu küll rahulikult ristsõnu. Meil peetakse rahu väga tähtsaks. Erevalge aken sõnas. Minu omadele küll rahu ja vaikus ei meeldi. Meil mängivad praegu televiisor, raadio, magnetofon ja veel üks taskuraadio. Köögis mulksub teekan ja pritsib vett põrandale, aga kellelegi ei tule meelde seda välja lülitada. Vanaema vaatab televiisorist jalgpalli, ema kuulab lindilt Vürst-Igori aariat, isa kuulab raadiost kirjavastuseid, tütrekesel mängib taskuraadio, ta on veel päris väike, lutsib praegu raadionuppu, tal tulevad vist hambad. Tuhm roheline aken ütles kadedalt. Sul on siis lõbus elu, jah. Meil on alati väga vaikne. Kui vahel kostabki ülevalt korruselt muusikat, klopib isa või vanaisa harjavarrega vastu lage, et olgu seal vait. Meil on ainult nii palju müra, kui keegi pimedas esikus komistab. Isa käib iga päev voolumõõtjat vaatamas, ega liiga palju elektrit kulu. Liiga palju elektrit, kordas valge aken erutatult. Tead, ma pean vist lõpetama. Nüüd lülitas ema triikraua sisse. Isa pani koridoris ja köögis kõik tuled põlema ja otsis oma elektrisae välja. Mul on järsku nii ärev tunne, nagu peaks midagi juhtuma. Korraga jäid erevalge akna taga televiisor, magnetofon ja raadio vait. Teekan tegi veel paar mulksu ja hakkas siis vaikselt kahisema. Taskuraadio üürgas edasi, temal olid patareid ja ta ei teadnudki, et elekter ära kustus. Taskuraadiost veel valjemini üürgas tütreke, kes kartis pimedas toas olla. Kus on vastas ääremängija? Hüüdis vanaema. Kus on küünal ja tikud? Hüüdis ema. Kus on meie korteri kaitsekorgid? Hüüdis isa. Me kulutasime järsku liiga palju elektrit. Ainult valge aken oli vait ega hüüdnud midagi. Ta polnudki enam valge, vaid pime ja must nagu must tint.